Budi pekerti yang luhur, budi pekerti nang baik. Diceritakan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Cerita ini beliau tuliskan di dalam kitab beliau yang masyhur, disebut, dijuduli beliau dengan Ihya Ulumuddin. Ujar Imam Ghazali, beliau menceritakan ada salah seorang laki-laki nang bangaran Sa'ad bin Hisham. Jadi urang bahari ngaran Sa'ad. Mun cuba haja wayah gini ngaran Sa'ad tawakan urang. Bahari urang Sa'ad ngaran, Sa'id ngaran. Kada sama ja panjang kada. Sawa ada jua kali. Sawa jadinya ada jua. Nah, nang kita kisahkan ni Sa'ad bin Hisham. Jadi bahari ada ngaran lalakian menceritakan Imam Ghazali ngarannya Sa'ad bin Hisham. Ujar Sa'ad bin Hisham, "Dakhaltu ala Aisyah radhiyallahu ta'ala anha fasa'altuha an akhlaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Aku pernah suatu hari, ujar Sa'ad, masuk ke rumah Sayyidatuna Aisyah, bailang ke rumah bininya Rasulullah nang bangaran Aisyah. Fasa'altuha an akhlaqi Rasulillah. Di sana aku bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah tentang bagaimana Rasulullah beisian perangai, tentang akhlaknya Rasulullah. Dijawab oleh Aisyah, "Amma taqra'ul Qur'an ya Sa'ad bin Hisham?" kata Sayyidatuna Aisyah. Ikam ni, ujar Aisyah, wahai Sa'ad, kada membaca Al-Quran kah? Ikam ni kada suah membaca Al-Quran kah? Dijawab kembali oleh Sa'ad, "Bala ya Ummul Mukminin." Tentu aku rancak, wahai Ummul Mukminin ai, membaca Al-Quran bilang saban hari. Nah, ujar Sayyidatuna Aisyah, "Kana khuluqi Rasulillah sallam Al-Quran." Akhlaknya Rasulullah itu bercerminkan di dalam Al-Quran. Artinya kita kada usah sejauh-jauh amun handak kaya apa mengetahui akhlaknya Rasulullah. Baca Al-Quran, pahami Al-Quran. Setiap kali ada sifat-sifat yang terpuji yang kita temukan di dalam Al-Quran, itulah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baca pian, baca Quran, lihati terjemahannya, biar ada pian batamuan nang sifat-sifat nang terpuji, itulah akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada usah jauh-jauh, pian handak baca kitab nang bamacam-macam, buka Quran, baca Al-Quran, pahami, renungi, ada pian batamuan sifat yang, inna dzalika lamin azmil umur. Sungguh urang nang penyabar, sungguh urang nang katuju memaafakan kesalahan orang lain, sungguh yang demikian itu termasuk daripada perkara-perkara nang penting. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala membicarakan tentang sifat sabar dan sifat pemaaf. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala membicarakan tentang sifat sabar dan sifat pemaaf. Surah Asy-Syura ayat 42. Nah, inilah akhlak nang dimiliki oleh Rasulullah. Rasulullah itu penyabar, Rasulullah itu pemaaf. Jadi apabila kita handak mengetahuani kaya apa akhlaknya Rasulullah, bacalah Al-Quran. Karena ujar Imam Yusuf bin Ismail, kembali perkataan beliau kita kutip, ujar sidin, "Kana sallallahu alaihi wasallam asbaran nasi ala aqdarin nas." Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, Bu ai, manusia nang paling sabar terhadap gangguan yang diberikan oleh orang lain kepada beliau. Siapa manusia nang paling sabar? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa manusia nang paling syukur? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bukti bahwasanya Rasulullah itu manusia nang paling syukur? Beliau menghidupkan malam, beribadah di malam hari, sampai-sampai kaki beliau bengkak. Ada nang managur, "Bahimat-himat Rasulullah ai, pian baibadah malam, pian tu sudah diampuni dosa, dosa nang terdahulu, dosa nang terdudi sudah diampuni, pian tu maksum. Sagan apa lagi bahimat-himat baibadah bangun malam sampai kaki tu nah bengkak?" Apa kata Rasulullah? Nang artinya, "Apakah tidak aku ini hamba nang bersyukur?" Nah, amun pandang sakitnya ha tarus, ujar Rasulullah, kada bisa bersyukur. Pandang nyamannya. Aku ni nah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekasihnya. Syukur aku, ujar Rasulullah. Aku dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi penutup para nabi dan para rasul. Itu nang kupandang, ujar Rasulullah. Amun memandang batis ni bangkak, sakit tarus ai, ujar Rasulullah. Rasulullah hamba nang paling bersabar di antara sekian banyak hamba nang ada di belahan muka bumi ini. Apa bukti bahwasanya Rasulullah itu paling sabar manusia? Nah, ketika Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra wafat, tahu pian, Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra, istri nang paling disayangi dan dikasihi oleh Rasulullah, istri nang rela mengorbankan seluruh kemewahan kekayaannya untuk kelangsungan dakwahnya Rasulullah. Sampai-sampai saking membantunya tu nah, Bu ai lah, Khadijah ni lawan dakwahnya Rasulullah. Ketika Sayyidatuna Khadijah ini hampir wafat, berada di dalam sakaratul maut, sempat bapasan lawan baginda Rasul. Nang bahasa sidinnya, nang bahasa kitanya maksud ulun, nang arti daripada ucapan sidin. Jadi ujar Sayyidatuna Khadijah bapasan lawan Nabi Muhammad, "Wahai Rasulullah, wahai suamiku tercinta, seandainya setelah aku meninggal dunia, engkau dalam melangsungkan dakwah, menyiarkan agama Islam, membutuhkan dana, membutuhkan biaya, maka tabuklah, galilah kuburku, ambillah tulangku. Seandainya tulangku tu nah," ujar Sayyidatuna Khadijah, "payu dijual ke pasar, jual ha, aku ikhlas dan reda haja." Nah, saking handaknya tu nah sidin Sayyidatuna Khadijah ni membantu supaya dakwahnya Rasulullah ni tersiar di seluruh belahan dunia. Paribahasanya tu ujar Khadijah, "Jangankan harta, awakku, tulangku pun seandainya payu dijual, jual ha wahai Rasulullah, aku ikhlas haja." Padahal Sayyidatuna Khadijah ini orang nang paling sugih, diceritakan lebih separuh kekayaan penduduk Makkah tu ampunnya ampun Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Tapi kesemua